Къе 26 лагьай июль Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ я. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан и лишанлу суварин тебрикда лугьузва. 22 йис идалай вилик, 1994 лагьай йисан 26 лагьай июльдиз Дагъустан Республикадин Конституция кьабулна. И лишанлу югъ Дагъустандин тарихда адан уьмуьрдин лап важиблу вакъиа яз, Дагъустандин халкьдин милли сувар, Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ яз гьатнава. Республикадин дибдин законар кьабулни, гзаф миллетрин векилрикай ибарат Дагъустандин халкь вилик финин карда цӀийи чин ачухна. Адахъ Россиядин Федерациядик кваз Дагъустандин садвал ва битаввал хуьнин кӀеви къаст авайди тестикьарна. Дагъустан Республикадин Конституциядин принципри республика демократиядин ва алай аямдин базардин экономикадин рекье аваз вилик фин патал мягькем правовой бинеяр яратмишна. Дагъустандин халкьдин садвал ва тупламишвал, обществода ислягьвал ва меслятвал мягькем хьуниз куьмек гана. Къе уьлкведа къени патахъ кьиле физвай дегишвилерин нетижада Россиядин вири агьалийрин хьиз дагъустанвийрин виликни цӀийи мумкинвилер ачух жезва. Экономика кӀвачел ахкьалдарунин, обществодин уьмуьрдин вири хилера авай крар хъсанарунин жигьетдай яратмишунрин цӀийи везифаяр акъваззава. Чи районэгьлийри вилик эцигнавай мурадар кьилиз акъуддайдал, чпин зегьметдалди район социальный, экономикадин ва руьгьдин жигьетдай вилик финин гьуьндуьр дережайриз хкажунин шартӀар таъминардайдал заз инанмишвал къалуриз кӀанзава. За райондин администрациядин, райондин собранидин патай вири районэгьлийриз милли сувар, Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава. Заз квехъ мягькем сагъламвал, ислягьвал, хушбахтвал хьана кӀанзава.